Oli, os i ffansi, nos Wenar mae ffrind i mi'n taflu parti. Mae e'n newydd brynu fflat yn y bae. Bydd llwyth y hogia no. Fydd hi'n noson i'r brenin. Wel, noson i'r frenhines o leia. Ti isio dŵad? Beth? Parti hoiw? Flin gynni. Ddari mi ddim meddwl. Siwr oedd hogyn go iawn fel chdi ddim yn hoffi ffwrch ymwrthodwyr. Sda fi ddim byd yn erbyn ffwrch ymwrthodwyr os ych chi'n hapus yn troi'r foch arall fel petai. Mae Penbleth Dynol Ryw a gyhoeddwyd yn ddiweddar gan gwmni Dalen yn nofel graffig sydd wedi disgrifio fel llyfr mwyaf beiddgar y flwyddyn. Alun Ceri Jones, sydd yn y gorffennol wedi cyfieithu llyfrau Asterix i'r Gymraeg, ydy'r gŵr ath ati i drosi'r llyfr o'r fersiwn Almaeneg wreiddiol. Pam fod y stori Almaeneg ma di cydio yn dy ddychymyg di? Wel, mae Jean wastad wedi bod yn ddiddordeb i fi, a straeon stribr. Mae e'n anferth ar y cyfandir, a mae gen i ddiddordeb mewn pethau o Ffrainc y benodol ac o'r Almaen a Gwlad Belg. Ac o'n i'n meddwl ers rhyw 10 mlynedd fydden i'n licio mynd nôl i'r busnes cyhoeddi llyfrau yma. Ac felly wrth edrych ar pa fath o nis allan ni lenwi, oedd hwn yn naturiol i fi i fynd ato fe'n syth. Cyhoeddwyd Derby Vector Man gan Ralf König yn 1987. Mae'n llyfr dychanol yn adrodd hanes gŵr sydd mewn gwewyr emosiynol ar ôl i'w gariad i adael. Mae'n gwneud ffrindiau hefo dyn hoiw, a dyma lle mae ei benbleth yn dechrau. O'n i eisiau gweld hwn fel addasiad yn hytrach na chyfieithad. Felly oedd gosod y llyfr sydd yn ymdrin a phanciau rhywiol, gwrw gydiol, perthnasau pobl, mewn man fel Caerdydd yn naturiol fi'n credu ar gyfer Cymru, lle sydd yn Caerdydd crochan anferth sy'n dod o pawb ynghyd. Ac oedd e hefyd yn rhoi cyfle i ni allu defnyddio tafodieithoedd gwahanol, achos fe fyddai pobl yn Caerdydd yn siarad gog a hwntw bob dydd gyda'i gilydd. Felly oedd e'n neis gallu wneud na. Wrth addasu'r llyfr, mae Alun wedi defnyddio nifer o rygfeydd a geiriau rhywiol, gyda sawl un yn ymddangos mewn print am y tro cyntaf yn y cyhoeddiad yma. Ac ar gefn y gyfrol, mae yna restr o 69 o'r termau yma. Sut ysdi ati ddarganfod y rhygfeydd Cymraeg yma? Ydyn nhw'n bethau prin? Na gyn, dyn nhw'n bryn o gwbl. Unwaith i ti ddechrau chwilio amdano, mynd dan yr wyneb ti'n rhoi hyd iddyn nhw yn go rhwydd. Cer ar rhegiadur.com er enghraifft, a mae yna jungle o eiriau bendigedig fyna ti'n gallu rhoi hyd iddyn nhw. O'n i'n dod nôl y Gaerdydd yn hwyr i noswaith yn gwrando ar Ec2 ac o'n nhw'n trial rhoi hyd i air Cymraeg am orgasm. A fe ffoniaeth rhywun mewn gyda'r gair bendigedig ma, fi wedi ddefnyddio fe. Dyma'r cwestiwn, wyt ti wir eisiau wylio am ffwrch fflachiadau? Neu wyt ti? O, yndw, dwi bron torri mal eisiau gwybod. Reite, beth yn gwmws ti ddim yn deall? Wel, y peth na am wefru'r ffeuen binc a... Mae sausage oer a cwlffin o gaws yn y ffridge. Ralf König sy'n gyfrifol am y geiriau a'r lluniau gwreiddiol. Ac fel gyda phob cartwnydd, mae ganddo fo arddull arbennig yn y ffordd mae'n llunio'i gymeriadau. Pa mor unigryw ti'n meddwl ydy arddull Ralf König? O, unigryw yma dwi. Mae'r trwyna yma, dwi'n meddwl, dwi'n gwybod os oes reswm pendant pam mae eisiau rhoi trwyna mawr, ond sicr, lle weld o, ti'n gwybod, dim bod fi'n hebod o, ond ti'n dechrau efo trwyna mawr hwnna. A wedyn, mae'r llygyd, wbath o'n i wedi sylwi am y lygyd o, ti'n bod yn aml iawn eithaf am roed y dots bach dyn mewn yn ganol y llygyd. A mae hynna roed rhyw fath o elfen o ryw fistri amdano y cymeriadau, bod chdi'n mynd i'n ebol yn chweith yn iawn eto, mae'n cymryd amser. Dyna ceg yn bwysig. Mae'r ceg yn bwysig iawn, achos mae'n teddi roed y lwmff yma yn y gwddw. A be mae'n neud ydy, os ti'n neud o'r hun, lle, ti wedi poachod o lips tipyn bach. A mae'n eich ti fel bod, mae'n newid y ffordd sy'n teimlo, a mae'n gweithio hefyd yn yr un ffordd pan ti'n neud llun y cartŵn. Mae'n neud y bobl yma, maen nhw'n low-key, maen nhw'n derbyn bob peth sy'n dod i'n ei bywyda nhw, a maen nhw'n mynd lawr llwybr bywyd, ti'n bod, yn troithi rhwng obstacles ac yn y blaen. A maen nhw'n just neud nhw'n mwy creadadwy. Morgan Griffith mewn parti pink. O, Rhian, sgwni beth ti'n neud reit nawr. Dio ddim yn gyfrol sy'n wleidyddol gywir, na di?
Na. Pa mor bwysig ydi o bod ni'n cael cyfrolau fel hyn yn y Gymraeg? O, pwysig iawn. Ti'n bod, ti'n sôn am PC wan, lle dwi'n mynd i'n PC yn hun mewn gwrna, ti'n bod. Mae'r llyfr yma'n wnas, na, dwi'n mynd PC. Mae'n wnas, mae'n hiwmor yn efo, mae'n gymeriadau creadadwy, mae'n gofyn cwestiynau a maen nhw'n cael eu trafod a mae'n atebion yn dod i chdi hefyd. Mae'r llyfr yn gadael chi wneud fel dy hun i fyny, a mae'n trin y darllenwyr fatha oedolion, a dwi'n meddwl na dyna beth mae bwyd amdan ydy, ydy trin bobl fel oedolion call a gadael nhw'n wneud penderfynedau hunan i fyny am wahanol dynciau. Fi'n credu fod hwn y math o lyfr fydd y pobl yn pigo lan a un eisiau ddarllen neu'n sicr ddim eisiau ddarllen e. Dyw e ddim yn lyfr ar gyfer cynulleidfa ifanc, nid llyfr ar gyfer plant wahanol mewn gwbl. Mi'n ni'n gweud ar y clawr cefn taw ar gyfer darllenwyr eiddfed. Mae angen i chi fod yn eiddfed, mae angen i chi fod â hiwmor go iach fi'n credu i allu gwerthfawrogi'r llyfr yma. Fi ddim yn disgwyl cael reviews mewn papurau fel y Tist er enghraifft. Ti'n gwybod beth? I chi hoiwon yn llawer mwy llon na ni foes hitro. Pam ti'n meddwl ni te? Dere, ti'n dy got. Achos sda chi hoiwon ddim problem da menwod, oes e? Mae Penbleth Dynol Ryw yn y siopa rwan.